اليوم مع الفورد فيستا ان فيت حابين نحكيو عليها اليوم زوز حاجات. الانيفرسير نتاعها على العلم انه كانت باش يسميوها وقت اللي خرجوها عام 76 كانوا يسميوها فورد بوب كات، بعديك في اخر دقيقة بطل. دونك ثاني حاجة لاريفي لا نوفيل موتوريزاسيون الكوبوست في تونس، 3 سيلندر الكوبوست اللي هو بريمي depuis 2012 كل عام الكاتيجوري نتاعو اللي اقل من لتر سيلندري هو الاولاني في انجين اوف ذا يير. نشوفوا هنا لا كالندر اللي هي من اللي سيت انسبيري في الديزاين وقت اللي كانت استون مارتين معاهم انديري لا كول تاع استون مارتين. بيان سور هنا عندنا لي زايراتور هنا باش سي ايروديناميك، عندي البوستاج على هوني الي دون اون فينيسيون تيتانيوم كم بعد كنوريو لوتر فينيسيون. بيان سور الديزاين نتاعها سي عادش كينيتيك، هذا سي ديزاين اللي من عام 2008 اتعملت. جلوبالمون ريان ما شونجي سوف لي بلوك اوبتيك. هذا الغستيلاج صار عام 2012 في اخر 2012 و 2013. Sinon globalement reste la même, il n'y a rien de je dis vraiment sauf la motorisation. ندخلوا لداخل. هاي مرحبا بك. دونك هذاك باش اون فاساسيوني ابور وش نحكيو شويه على الكهرباء. Donc on a juste le Fiesta EcoBoost. L'équipement c'est un équipement équivalent à la finition en titanium la version standard. Donc il y a rien qui change pratiquement. Il y a juste une petite chose comme sur toutes les nouvelles motorisations. Ils ont des l'embrayage, je dois les le carabe. Silence à bord B, c'est une voiture bien insonorisée. On a donc كالعادة في الفورد فيستا سمسرنا بالكيف البوطون. C'est quelque chose qu'on aime ou on n'aime pas. فما عباد qui aime la profusion de boutons, فما عباد qui n'aime pas. Donc هنا c'est les boutons. هنا donc عندنا le pavé numérique نتاع tout ce qui est téléphonie faire droit. Faire le Bluetooth. Voilà, faire le Bluetooth où on peut connecter le téléphone d'une manière totale. On a ensuite toutes les fonctions multimédia qui m'ont. On a un lecteur DVD, une fente DVD. On a un petit vide-poche ou petite porte-monnaie. Un petit rangement bon, il a été conçu pour les smartphones de 2005. Donc les smartphones marchent sur le. Voilà, c'est là pour la carte. Voilà, la carte tout ce qui est péage, qui est très pratique. Donc le parking, voilà. Ensuite on a le petit rangement on aurait aimé qu'il y ait la petite membrane في الفون باش au moins عاد ديجا حتى على التنظيف خاطر احنا بلادنا فيها شويه غبره. هذه سي نوفيل فواتور ديجا قاعدين نشوفوا فين كنت غبره موجودين. وعندنا هنا شويه احنا عندنا شارين الخبز والحاجات هكاك. دونك واحد ديما يحب الباز كيما هكا تنحي لا بتيت ممبران تفرغها وبعد كده تعاود ترجعها فاسيلمون. عندنا هنا دونك ان ليكتور une prise USB. هنا l'allume-cigare qui peut servir d'un chargeur pour téléphone. Ensuite عندنا هنا un petit cendrier. Voilà, donc عندنا هنا un petit cendrier اللي هو de très bonne qualité. عجبنا احنا honnêtement au niveau qualité. Les porte-gobelets cerclés de chrome, c'est très appréciable pour égayer un peu la partie l'ouestanie. On a les cerclages de chrome partout sur la planche de bord. On a au niveau levier de vitesse, le levier de vitesse est bidou, au niveau soufflé. Donc on a les petits rappels de chrome qui m'ahnent في الوسط هكايا qui m'ahnent au niveau du volant. On a les commandes au volant موجودين هنا. Donc فيهم téléphonie et volume. Voilà, commande vocale تاع الكهرباء و téléphonie. track émisseur et volume. Donc on n'a pas la deuxième partie de la commande de vitesse. Voilà.
Ensuite, on a un petit, c'est les commandes, les vitres électriques, on est zouz, ok, bien sûr, sûrement, on a le réglage électrique des rétroviseurs. Ensuite, on a le petit réglage les sites de phare, l'allumage l'anti-brouillard, le petit commodo pour le DAO. L'allumage de la deuxième anti-brouillard et le réglage de l'intensité de la tableau de bord. Ensuite, on a 4 rouilles zouz منهم داورين كما هنا تشوفوهم très fun, cerclés de chrome, c'est très apprécié comme ambiance à bord par rapport à la voiture. Les compteurs, on a 2 centraux qui sont un peu en harmonie avec le design de la console centrale. Ensuite, on a les 2 cadrans, qui sont très typés sport, avec la petite forme, mais juste Ford نسيت حاجة اللي هو la petite forme اللي أصلها هنا تخرج، أصلها هنا ثم l'indicateur على اليسار. Donc normalement soit مدورين soit la forme كلها كما هكا بيصير. Donc ensuite هنا نشوفوا les سيف هنا خدنا la climatisation توا في المود auto, c'est pour un peu rafraîchir un peu l'ambiance rapidement. Pour ensuite نرجع en mode réglage manuel. رجعنا en mode réglage manuel, donc on a le mode auto كيفاش نعملوا. Voilà, نقص donc au niveau ventilation, نعمل le réglage de température. Voilà. أي changement il est affiché au niveau de l'ordinateur de bord. Donc كما تشوفوا هنا عملنا un petit réglage quel que soit. Voilà. Donc l'écran il fait office d'écran central pour toutes les informations pratiquement, toutes les informations. Voilà. Les plastiques sont moussés. C'est une bonne chose. Juste pour rappel, Ford c'est une marque allemande, donc marque américano-allemande, mais c'est des conceptions allemandes, européennes, donc on est dans une ambiance assez allemande, mais beaucoup plus fun que Mercedes-Benz عند les autres marques allemandes. Ensuite, tout ce qui est très apprécié, surtout voilà, il y a un petit éclat l'ambiance à bord ما تكونش تاعنا هكاك. هنا عندنا ensuite une boîte à gants avec هذوما الفازات تاع البواط à gants هذيا. البواط à gants هذيا اللي امريكان. دونك تحس اللي ثم توش امريكان خاطر الاوروبيين الاكثرهم يكون جوست الباب يتحل وعندك الواحد الداخل. Donc c'est pour profiter de la profondeur نتاع التابلو de bord خاطر هنا on est très limité. هنا عندنا زاد la condamnation de l'airbag passager manuel, donc تعمل بالمفتاح. Sinon c'est pas ثم بقعة نتاع ستيلو. Voilà. وثم هنا وين تحط كارت. دونك راجعوا هنا الكتاب نتاعها. دونك كتاب الكهرباء يجي ما يكفيش غير برشا. الكتاب يمكن يجي في الفون غاديك ما عادش يهز حاجه ومش ريفريجيري زاد. Voilà. رغم اللي احنا في الفينيسيون تيتانيوم. Donc globalement pour la finition, je trouve que les standards allemands, globalement. Bon, il faut dire de la vérité, le كهرباء قديمة شوية من 2008. Donc هنا عندنا البلافونيer فيه contrôle de lecture gauche ou droite indépendant. وعندنا هنا التوتال. عندنا زاد les deux هنا par soleil. فيهم زاد الميغوار دو كورتوازي. وعندي هنا وين نجم نحط اوراق ولا حاجه كيما كيف سي لو ميم واحد نفس الشيء هنا وهنا. On sent la qualité quand même. Ouais, c'est bien. Voilà. Déjà, au niveau pavillon, la qualité de tissu de le pavillon. حتى كي نمس le pavillon هو بيدو ما يتحركش le pavillon برشا. Donc c'est un truc qui est très bien assemblé. وقاعدين مرتاحين. هذاك السياج اللي ريغلابل للموتور. Voilà le siège conducteur. هذا جوست فيه واحد. وعندك حاجه اخرى وين تنجم تكي سيرك وتحس لي ماتيريو هنا باهيين. هوني هكا ولا هنا على لي ماتيريو هنا تنجم تكي سيرك في لي لونغ ديستانس اون اتوندونس باش نعملو كي. بيان سور عندنا زاد دوطخ ديتاي دو فينيسيون اللي هما الفران مان والفولون ils sont gainés cuir. Ils ont pas de levier de vitesse, hein, là. Le levier de vitesse, ouais. Mais ça c'est propre à la version titanium ولا نغلط. Oui, exactement. كما كانت التيتانيوم. En tout cas احنا نشوفوا بعض d'autres modèles. La coudoir.
فوالا باهي باهي ما ماهوش ريفريجيري مالوغوزمون خاطر ما عندك حتى شي Voilà, c'est assez profond, mais ماهوش réfrigéré. Bon, هو juste par rapport ولي à la... باك عندنا لي باك باك عندك بورتير. البلايص ايزون بروفيتي بالقدام بالحقه Ouais, mais les contreports. من لي كونتر بورت نجم نفتح الباب هنا شويه نجم نحط هنا مثلا اون كارت ولا كتاب نجم نحط هنا دبوزه بون ما نتصورش كبيره Même- برشا اما نجم Là, هنا j'ai peut-être incliné, peut-être, non Hmm. Non, si, داكور un peu, peut-être, oui. Ouais. هاي برا نمشيو تيست درايف Voilà, je vais faire un petit tour bien Karaba pour cette première vidéo. Donc, on est contraint de faire un petit tour de Karaba. Donc, mais prochainement, on va faire une vidéo plus approfondie, un petit test drive ou un gros test drive de la motorisation e-tron EcoBoost de la Ford Fiesta. Dans la même finition, ça sera peut-être la semaine prochaine ou la semaine d'après. Donc, au niveau silence à bord. C'est dans la moyenne. نحط سنتور سيكوريتي Allez, توا donc احنا دابا باش نعملوا un petit run كما قلت. Donc ceinture, réglage des sièges. نحاولوا ديما نعملوا le réglage des sièges باش نجموا on profite vraiment de la conduite de la voiture, n'importe quelle voiture, كرهبتنا ولا كرهبة الداخل حتى كي نبداو نطلعوا نسوقوا كرهبة الداخل. Faut pas avoir honte de régler le siège, surtout توا les sièges ولاو réglables moteur ou donc avance donc on va un peu solliciter le moteur. Soto B. C'est typique aux 3 cylindres suralimentés. شوية rugueux, باهي coupleux. مع la compression, le turbocompresseur compresseur, ça devient beaucoup plus énergique. À partir de 2000 tours minute, on profite un peu de la puissance. On a juste choisi le phénomène, voilà justement. Donc le phénomène de reprise le train avant il Voilà. تبع On sent que ça devient un peu plus léger que ce qui était sur un rythme régulier. Donc dès qu'on est en train d'accélérer, on a la sensation la partie avant se relève, où ça devient beaucoup plus léger par rapport à la partie arrière, où le train avant il commence un peu à perdre de la stabilité. Hein. C'est pas de l'adhérence, hein. C'est pas de l'adhérence, mais la direction devient beaucoup plus légère. معناها dépassé. Il est un peu dépassé. Voilà, il est un peu dépassé. Il y a un rythme soutenu. Quand j'ai fait une version à 125 chevaux, ça sera encore pire. À moins qu'il y a d'autres réglages sur les versions 125, voilà, ouais, sur les trains roulants, la version 125. Globalement, la position de conduite, on est bien. Oui, on est bien. Au toucher, c'est assez bien. Le contenu technologique de Karaba, il est assez up to date. Il est assez up to date. Donc on va changer de chaîne, on va essayer un peu là. Voilà, Donc, شوفوا كيفاش prise en main. عملوا شاش rapide. Voilà, on a une accroche réseau dans la radio, très rapide, on fait des recherches. Pratiquement, la station, on n'a pas beaucoup de temps on met pas beaucoup de temps pour mettre les chaînes. Donc, on a la mosaïque, je vois la mosaïque. Voilà, ظاهرة اختيرها في احنا كان نختارها في تونس ان شاء الله لاباس وكاهو. دونك هنا عندنا ريغلابل الموتور ترى طلع. Donc le Pour finir, voilà, les petits détails. Et justement, donc juste la parenthèse نتاع la ceinture sécurité, réglage rétroviseur, d'ailleurs au jour nuit automatique, hein, donc c'est un مثلا capteur de pluie. Voilà, capteur de pluie pour l'essuie-glace. عندك هنا donc هنا عندنا le réglage en profondeur et en hauteur نتاع le volant. Donc réglage تاع siège باش نشوفوا la route كيما لازم. من بعديك ensuite نحط le volant وين نحبوه يكون بارابول لينا احنا كل واحد وبدنه. On va dire qu'on verrouille, bon, c'est normal. On règle la coudoir qui est réglable, dans le cas où moi je réglable, mais quand on a un réglage à l'avance, on règle la coudoir, qui ne nous empêche pas de réduire le rapport. Ou les rétroviseurs, c'est très important. Le rétroviseur limite, on essaie de de plus en plus. On sera culturellement rétroviseur. Voilà.
فهمت كولتورالمون في تونس اون لا توندونس باش ما نستعملوش فوار ميم ثم شكون يسكر وخايف عليه لا يتكسر فهمت معناها كي باش يقعد من بعد تبيع الكهرباء معناها تو با بروفيتي منه معناها يفو ان بروفيتي فهمت فوالا دونك نشوفوا الكوفر في سيرفيس اي نعم نطلع على بالي دونك عندنا هنا لو كوفر كوموند الكتريك بالطبيعه كيما الستاندارد هذيك عندنا سياج فوالا لا بوند اريير فراكسيونابل ان تير دو تير دونك هنا نجمو نهبطو لان تير اكزاكتومون بون باش نرجعو يلزم نحلو الباب دونك هنا جوست le chargement c'est assez pratique malheureusement c'est pas assez il y a pas de plancher plat mais ça n'empêche mais ça n'empêche que c'est assez pratique juste un petit détail عندنا هنا بون عندنا هنا فوالا لو فيروياج نتاع الكوف يا با كاش هنا سي ديزاغريابل هنا في المنظر وان بليس نجم واحد يبربش لك هنا ولا يهبط فيه الخخ ولا حاجه وعندك حاجه اخرى هنا لي ديتاي اليوم مش خايبين سي تري ابريسي هنا عندنا ليلاستيك هذايا يصلح برشا في كاب تاع بيدون صغيرون نتاع زيت ولا نتاع ليكيد دو فران ولا اي حاجه من النوع هذاك هنا لو بتي فيلكرو نجموا نعلقوا فيهم بدون مي احنا اون با فو ديوتيليتي جونغ نحطوا فيه دبوزه خاطر ما يهزش دبوزه هنا سون ريغلاج براتيكمون ماكسيموم عندنا لي بتي كروشي كي سون اسي ريكولي التالي باش واحد ينجم يعلق شكاير وكل وقت اللي يخدم المونوبري ولا حاجه دونك الشكاير هذوك ما تنجم تعلقهم موني باش يشربوا الكهرباء فيه الضوء فوالا اكليغي ها هنا لا بتيت لامب وعندنا هنا فوالا عندنا جوست بون هنا بالطبيعه عندنا لا روت سكور كي à l'intérieur de la voiture جوست احنا نسميوه البانو في اكتوتو دي بتيز اكسسوار مش خايب هذايا فوالا ان جور دو جيل مع حاجه من النوع مع باش تصب بيه لي ليكيد كيما نتاع لي سويكلاس ساعات خاطر الماء تاع لي سويكلاس يبدا شطر ويتصب باللوز بدون معزل صحيح فوالا سورتو اللي هو بدون كبير فوالا عندنا ان بتي ديتاي باغ كونت جوست حبيت نعمل عليه une petite parenthèse هو لي بتي رانجمون هذوما c'est quelque chose qui est fait avec du tissu pratiquement اللي هو ماهوش شاد روحه بالكدا معناها سورتو هذايا اليمين الصغيرون هذايا صبا مي اليمين هذايا شويه فوالا فهمت مش خايب تحط فيه هكا اي فوالا il faut pas forcer dessus معناها il faut pas compter dessus اللي هو يابس ولا يشد حاجه بالكدا دونك هنا لي زاكسيسوار دونك التالي لي بلاس على l'arrière نوتون حاجه باغ كونت ان بوان بوزيتيف اللي هو لا فينيسيون تاع لا بارتي انتيريور والداخلاني تاع الكوف خاطر راهو سي تري امبورطون باش واحد يهز الكوف ويعمل طلع لا فينيسيون تاعو على كومبوزون كيفاش مسكرين المقب كيفاش لي سوفلي نتاع الباساج دو كاب فيكساسيون هذه نرجعوا لها في لو تيست درايف ابروفوندي عندنا كيلكو ديتاي باش نحطوهم لا بتيت بواني بالطبيعه باش تهبط الكوف من غير لا تمسح يديك من برا سي طيب ديما Voilà, donc les places à l'arrière. Donc au niveau place arrière, on a un conducteur 1m75, il est pratiquement standard. Tu veux dire quand tu as déjà. Voilà, donc on a هنا donc tu trouves la position réelle تحت تاع الرايه c'est assez bien. C'est assez bien vers bien خاطر توا هنا avec un conducteur hacké au niveau jambes on est hacké انا قاعد voilà le conducteur là fait la position نتاعو voilà à l'aise انت توا voilà انا زيد donc هنا je suis à l'aise au niveau espace aux jambes donc au niveau espace aux jambes هنا c'est pratiquement le standard le minimum requis. Donc, je suis très à l'aise. Peut-être, c'est pas une vraie 3 places. C'est normal pour la catégorie. Toutes les voitures ne sont pas 3 places à l'arrière. Donc, 2 places, 2 adultes et un enfant. On a le petit plafonnier, il est très apprécié. À la khatra pour les passagers arrière, c'est très important d'avoir l'éclairage indépendant mon côté. باش في une route ولا حاجه احنا خاطر on fait de la route avec les citadines. Donc في route ولا حاجه واحد ينجم يقرا حاجه يشوف حاجه سي réellement la qualité des sièges باهيه. اي ثاني حاجه مهمه برشا اللي هو ستاند ديتاي معناها ما يزين الكهرباء اللي هنا سي اكليري ثم ان éclairage d'ambiance اكليراج دامبيونس اللي هو غاديك وعندك يتحل زاد البيبان عندك l'éclairage في الساقين تاع الكهرباء l'éclairage des seuils de porte فوالا l'éclairage à part les seuils de porte اللي هما هنا في النيفو تاع الساقين هنا ها يشعل الضوء ديجا توا
اه اوكي دونك تشوف فوالا تحت ساقيك تشوف شنو ثم في الكهرباء ما تعرفش وين يجي. اكزاكتومون اي فهمت هكا هو دونك دونك ميساج عم بينا ماشيه صغيره سيف خلينا نشوفوا لا سونساسيون ا بور من تالي على لي بيرفورمانس تاع الموتور. دونك الموتور en fait c'est un 3 cylindres 100 chevaux دين turbo compressé كيما قلنا قبيله. وحاجه اخرى في 170 نيوتن متر ديسپونيبل à partir de 1500 tours par minute معناها ملي تخرج الكوبل ديسپونيبل دونك الكهرباء ما تكونسوميش برشا en fait. Voilà, donc en ville, اللي هو ديما ça se passe entre 1500 نقولوا احنا و 2500 tours minute en ville. Tout le couple est là, donc بطبيعتك انت tu n'es pas obligé باش تاكسيليري برشا باش تمشي الكهرباء. Donc déjà tu as tendance باش tu consommes اقل déjà au niveau comportement moteur. À part même les économies intrinsèques du moteur par rapport au développement du constructeur lui-même. De toute façon, test drive on dit باش ندوروا بها بالكدا ونشوفوا un peu le comportement, l'insonorisation à haute vitesse, petite vitesse. On trouve aussi quelques autres détails sur les versions, soit sur les versions au niveau équipement, soit au niveau conception elle-même. Allez, merci. Au revoir. Au revoir, à bientôt. Inch'Allah.